Ya, setu. Bon, met un istor gozh ken-ken a zo gwir penn-da-benn. Hezh oa un tamm den dister. Lesanv oa marmouz dre 'n ab oa eñ bihan ken-ken, oa eñ chom ken bihan ha paotrig na eo 30 vloaz bennak, ha oa eñ chom ken bihan ha ar vugel-hont d'ober e basketoù. Na tev na lart treut giz va skeud. E benn 'deus daou zorn bihan ken-ken. Met da lâr wirion, hezh oa an den a oa du-hont ha memes tra dont a rae hon benn d'ober e vecher. E vecher oa hezh oa chalboder a veze kas marc'hadourz deus penn bro Vigoudenn da Yale deus ar c'harr hag a jo anezhañ. Setu bon, chom oa poion kozh peogwir oa ket plac'h bet eus bro Vigoudenn na bet c'hoant da zimeziñ gantañ. Ha veze ket oc'h ober goap dioutañ. Dre na voiomp chom ken dister. Mais bon, den fin hein, den fin a veze ket pell kas dorzh gernañ 'benn veze gwelet gant goap dioutañ. Dro ma reosenn pell pell zo oa ket mod c'hoazh da vont da marc'had Pont-Ab gant Charbon, da gas marc'hadourz da marc'had. A veze gwell maozet, hont àr an hent, sa skiñjal o zreid an douar, ha poudalez gante plom àr o fenn, pan àr pep dorn, leun gant vioù, gant koan, gant legumaj a veze hont etreze da zoug o marc'hadour o zraoù da foar Pont-Ab. An diouz, oamp miz Gouhere, oamp, an diouz oa c'hoant etrezek Pont-Ab ha marmouz oa c'hoant hein, gant e jo, gant e varc'h hag e gar. An div vaouez oa ket bet miret anezhe d'ober goap dioutañ. Allez, marmouz, dedan ma verlak ba ma soñjer. Lâre nann, an eil lâre, allez, dedan ma verlak ba ma faner. Teret marmouz, tapet fouet, ha taolioù fouet d'an tu d'an tu all, koad boudalez, daou boudalez an douar, torret nuioù, tout traoù straed an douar. Ma ket bet pell àr an div vaouez, tech un pezh mat da werzho, an traoù tud, traoù tud degaset de Pont-Ab. Oh, marmouz oa kontant deus e daol. Voilà. Rost eo ket mui d'ober goap du timne. Bon. Disternet eus yon e varc'h, staget eus yon deus brank Wenzero tal kichen c'hoar, digaset a yon gantañ e vern, tamm kig sall, tamm bar segal ha bouteilh chistr, evit kas traoù d'an traoñ. Ha setu 'benn ma bet debret e vern gantañ, ma eo bet d'ober c'houzh-kreisteiz, 'ba kozh Frañs. Div Vigoudenn oa ket bet kempenn menez 'ba Pont-Ab, ha setu ma eo tont da gêr. Ha neuze gwell marmouz, c'horrad ha tic'horrad 'ba kozh Frañs. Ah, marmouz zo wazh! Dav eo d'hor pev peus peus graet an mitin. Ah, lâr nann, chom 'rae tammig koan ganimp d'un boud ma vefe ledet dezhi dont gwiskañ koan dont ar veg. Ha setu ledet gwiskañ koan dont ar veg, an tro kuit gant an div vaouez. Met ma ket bet pell leun kein gant c'hwezh deus ar c'hoant ton ha da vroudañ da lip ar c'hoant a oa ar beg marmouz ha da vroud 'no da heul. Divinet marmouz Div flac'had àr e benn ha deus an himnag, oh la, pegen pegen yen 'm zedas, ouh, beus bern, ha deus an himnag de Gondnay. Dek, win, 30, 40, 60, 40, 100, 60, 60, o gas, 140, oh, 340. Belarion o zre 200 nemet div. Da daou doull dorn. Oh, larion, da dimp da droz de route. Ar 'm eus lâret 200 nemet div, pe 200 nemet daou, gant daou daol dorn. Ha setu neuze an gwerzhet e varc'h ha gwerzhet e jo a lak gantañ e soñj da vont betek Kemper de lâr da rout lâr 'naioñ lâret 200 nemet daou gant daou daol dorn. Ha setu 'maioñ c'hoant àr an hent, sa c'hopal, ma marmouz deus bro deus bro Pont-'n-Abad ur gwaz am eus an an ha 'neus lâret 200 nemet daou gant daou daol dorn. Ha 'maioñ c'hoant àr an hent, sa c'hopal hed an hent, digouezh ba ba Kemper memes mod, a-benn fin dud deus preget deus da vibin deus marmouz ha Dro ma reosenn Gradlon oa roue Kemper. Oa digouezhet eus Kêr-Iz, oa roue ba Kemper. Ha na lak ba e soñj sioul mogerioù tro-dro kêr Kemper evit en em zifenn deus an enebourien ha deus laerien. Ha setu traoù sioul mogerioù an deiz. Met pezh zo, da vintin diouzh ar lec'h, pezh oa bet aet oa distrujet, setu oa dav bet lakaat tud da ziwall. Lakaat tud da ziwall, memes mod, distrujet pezh oa bet aet p'an-dez, ha den bet mui o tiwall. Oui, ket pelec'h oa eo bet. Ha Gradlon na kle preg deus marmouz o larion hez un den met graet lâret ma eo hen dualon deus deus ma bro d'ober lâr mont da glask ar e lec'h ha degas mamm. Ha setu digouezhet marmouz 'ba ar c'hastell ha roue lâr dezhañ 'zo marmouz. C'hwi 'peus lâret 200 nemet daou gant daou daou daol dorn? Ya, marmouz, marmouz mañ-eñ eo. Ha lâr roue, c'hwi 'vo d'ober mont da ziwall vogerioù. O gas ar marmouz tammig bihan aon memes tra peogwir 'vez lâret lâr 'veze ket an dud a vez tiwall vogerioù-se. Met lâr roue dezhañ setu yac'had pezhioù aour ha kement-all 'po 'benn ma zigas ma terbenn de levr e vez distruj deomp o mogerioù ha levr ziwallerien ouzhpenn. Ha ouzhpenn un niz 'm eus, nizez, ha c'hwi zo plac'h vrav, ha c'hwi zo ret deoc'h da zimeiñ, c'hwi zo gwreg. An dro memes tra blijet da marmouz peogwir paeet eo benn oa ket oa chom poion kozh ba bro Vigoudenn setu oa kontant ma vefe bet debenn da zimeiñ. Bon peseurt armaj 'fo deoc'h? On n'eus ket da mareoù ne oa ket fuzuilhoù nag dra. Ha pet den vo da deoc'h kaout e sikour ac'hanoc'h da ziwall mogerioù. Oh là ar marmouz, ma emañ. Just 'm eus afer kaout bilioù mein ront despun ar bord-stêr, dre vin. Met seder met un dros. Kas tud zespun lod dimp a vo mat. Ha digouezh noz, pignet marmouz ar vager, oa tout dud ba Kemper oa da gouchet, ha eñ a pres ar c'housk da gouezhañ war e gorre. 'Benn neuze an duellet pezh mell den a jeant tamm traoñ deus Menez Fruji war an houarn ganto ar skoaz. Ha ma eo degouezhet d'al voger, d'al vager, ha eñ da lâr o gas, n'eus ket men den tiwall noazh. An an bihan c'hoazh, o dister, dister 'vo ar pred hein. Allez pitouchig, det en traoñ amañ, det en traoñ. O lâr eñ, pas ken fonnus hein. Ah ya ya, det, det, det da wel anem. Ha setu marmouz 'vez atav lañs pichon gantañ 'ba e zakad. Tapet gantañ min ront 'ba e zakout, lak 'nañ 'ba lañs-Pierre, ha div ez vize mat 'ba lâret dezho jeant. Ha tenn-benn, nim goteo, un daol 'ba lâret kleiz, dallet hen bras. Ha Yon Hope, ya un a droug goudret, Yon Hope a lammet an tu an tu all, Yon glaske gant e varn houarn ma glee Yon marmouz reiñ taolioù dezhañ. Ha 'benn fin 'ma disinet disinet marmouz deus beg voger. Ha deut an ide dezhañ, Yo zo bet sac'heuilhel bord stêr ha sac'h lâr d'he bras ma zo amañ, ma zo amañ, deut amañ. Ha ya, met he bras oa dall, setu ma eo ket ba stêr, a oa leun. 20, 20 géant. Ha setu diouzh al lec'h, an dud oa souzet c'hwel Marmouz. Marmouz hon d'ur c'hastell ha diesel oa bet gouloù gantañ gant ar roue oa pezh 'meus ankouaet lâr deoc'h. Roue na lâr deoc'h oa ret deoc'h ma degas penn 'nefe bet led ha neuze 'nefe bet nizez deus ivez. Ha setu oa o tont da gemper gant penn un bras, distribilh dre e vlev, ha oa o tiroad c'hoazh tammig bihan, ha ma eo aet d'ur c'hastell aes-tre a-lec'h, fest bras 'ba Kemper, gant nizez roue. Oh, plac'h vrav hein, met kamm. Ar rar berr wic'heiel. Met bon, marmouz oa ket re zifichel memes tra, peogwir oa ket e benn eus e-maez 'ba Bro-Vigouden, setu oa kontant-tre da gaout nizez roue, la postoù a ye kamm. Ar plac'h a oa jentil ken-ken, setu oa bet eürus, ha ne oa bet neizhad bigwal, merc'hed ha paotred. Paotred oa bochañ bras ar wiosad, merc'hed oa ket neizhet a oa kamm, hag ouzhpenn oa tout ken fin aosad. Benn fin 'meus ket lâr lâr tammig blez war-lerc'h po bin marmouz oa de benn de gemer plas roue Granon ba bagad ar vrec'h Bro-Gerne.